Menu pengganti nasi yang sudah lengkap dengan protein dan sayur bikin anak lahap, tentunya lezat sampai anak jadi goyang-goyang gini. Jangan lupa save video ini ya. Untuk karbonya di sini aku ganti pakai pasta. Pastanya bebas ya, mau merek apa aja. Setelah matang lalu tiriskan. Untuk proteinnya mami pakai potongan udang yang udah disangrai. Aduk sebentar lalu tambahkan susu UHT. Lalu tambahkan parutan keju secukupnya. Masukkan pastanya. Untuk sayurnya di sini aku tambahkan sedikit bayam. Masak sampai semua matang. Ini dia white sauce pasta. Menu andalan mami kalau sekecil lagi bosan nasi. Jangan lupa di cook ya, Moms.